Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dimas Agung Setingraha. Di sini saya akan menjelaskan tentang penyucian atau tathir mesin dan peralatan yang terkena najis berat atau muhadazah dengan selain air. Oke, slide yang pertama yaitu menimbang. Yang pertama, bahwa mesin dan peralatan tertentu dapat terkena atau kontak dengan bahan yang berasal dari najis berat atau mughaladzah. Yang kedua, bahwa peralatan sebagaimana pada poin A, tidak semua dapat dilakukan penyucian air terkena akan merusak mesin. Yang ketiga, bahwa terhadap hal di atas muncul pertanyaan di masyarakat mengenai hukum pensucian peralatan yang terkena najis berat atau mughaladzah dengan selain air. Yang keempat, bahwa oleh karena itu, Komisi Fatwa MUI memandang perlu menetapkan fatwa tentang hukum pensucian peralatan yang terkena najis berat atau mughaladzah dengan selain air sebagai pedoman. Lanjut, eh, dikatakan kul la aizu fi ma awahiya ilai muhrajam ma ala imi atau amuhu illa an yakuna maitata au dama masafu ha au lahum inzirin fa innahu ridsu naim. Katakanlah tiadalah aku peroleh dalam wahyu yang diwahyukan kepadaku sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hendak memakannya, kecuali kalau makanan itu bangkai atau darah yang mengalir atau daging babi, karena sesungguhnya semua itu kotor. Quran Surah Al-An'am ayat 145. Hadis yang kedua, An Abi Hurairah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahuru inna ahadikum idza walagul kulbu fihi an yaksiluhu sab'a marrati awa ulahunna bittarabi. Dari Abi Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam bersabda, secara mensucikan bejana dari seorang di antara kalian jika dijilat anjing adalah dengan mencucinya 7 kali. Cucian yang pertama menggunakan tanah, hadis riwayat Al-Bukhari. Yang kedua, ama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lil kilab summa kola ma balahum wa balul kilab summa roh hasofil kolbis soidi wa kalbi anam iza walagol kulbu fil inna ifa siluhu sab'a marrat wa afiru wa afirut samina fir tarab. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memerintahkan membunuh anjing-anjing. Kemudian beliau bersabda, apa urusannya mereka dengan anjing? Kemudian Rasulullah memberi keringanan dalam anjing untuk berburu dan menjaga ternak. Dan beliau bersabda, ketika anjing telah menjilat dalam wadah kalian, maka basuhlah wadah sebanyak 7 kali dan lumurilah pada yang kedelapan dengan debu. Hadis riwayat Muslim. Kita lanjut. Kaidah fikih saya dapatnya cuma satu doang, yaitu eh, nama sokota tajalaba tayasaro. Kesulitan menyebabkan adanya kemudahan. Menurut pendapat
Asyri Syarnablali dalam kitab Marokil Falah. Tempat yang dijilat anjing itu hukumnya suci setelah dicuci 3 kali. 7 kali cucian adalah sunnah. Menurut pendapat Al-Khattab dalam kitab Mawahib Al-Jalil li Syarh Mukhtasar Al-Khalid, artinya, kami berpendapat bahwa perintah mencuci 7 kali dalam hadis itu bukan menunjukkan kewajiban karena adanya dalil lain. Quran Surah Al-Maidah ayat 4 tentang kesucian anjing. Ibnu Bashir meriwayatkan dari kitab Mudawannah bahwa perintah tersebut adalah sunnah. Menetapkan fatwa tentang pencucian tathir mesin dan peralatan yang terkena najis berat atau muladazah dengan selain air. Pertama, yaitu ketentuan umum. Dalam fatwa ini yang dimaksud dengan najis mughaladzah adalah najis berat, yaitu najis babi, anjing, dan turunan keduanya atau salah dari keduanya. Yang kedua, ketentuan hukum. Yang pertama menegaskan kembali Fatwa MUI nomor 4 tahun 2003 tentang standarisasi fatwa halal yang antara lain menyatakan bahwa penyucian tathir najis berat atau mughaladzah yang berasal dari babi, anjing adalah dengan cara dicuci dengan air sebanyak 7 kali, yang salah satunya dengan tanah atau debu, penggantinya yang memiliki daya pembersih yang sama. Yang B, suatu peralatan tidak boleh digunakan bergantian antara produk babi dan non-babi meskipun sudah melalui proses pencucian. Yang kedua, mesin dan peralatan tertentu yang terkena atau kontak dengan najis berat atau mughaladzah dan akan rusak bila terkena air dapat disucikan dengan menggunakan selain air, ditandai dengan hilangnya bau, rasa, dan warna. Yang ketiga, alat dan bahan pencuci selain air yang digunakan untuk pencucian atau tathir, mesin dan peralatan sebagaimana poin 2 harus suci. Yang keempat, kebolehan penyucian dengan selain air sebagaimana dimaksud pada ketentuan nomor 2 di atas harus setelah dilakukan audit halal oleh berdasarkan keputusan Komisi Fatwa MUI. Yang keempat, ketentuan penutup. Fatwa ini mulai berlaku pada tanggal ditetapkan dengan ketentuan jika di kemudian hari ternyata dibutuhkan perbaikan akan diperbaiki dan disempurnakan sebagaimana mestinya. Yang kedua, agar setiap muslim dan pihak-pihak yang memerlukan dapat mengetahuinya, menghimbau semua pihak untuk menyebarluaskan fatwa ini. Sekian presentasi dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.